Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Cekikikan Betawi. Tempatnya cerita nyeleneh, anekdot kampung, ampe celetukan yang bikin perut mules ketawa. Jangan tegang, Bang. Di sini salah bisa jadi bener, bener bisa jadi salah. Jadi ceritanya, ada anak kecil ditanya gurunya, kalau matahari tenggelam, itu salah atau bener? Anak jawab polos, "Salah, Bu, soalnya matahari kagak bisa berenang." Ih, gurunya bilang, "Jawaban kamu salah, tapi bener juga ya, kagak ada matahari berenang." Iya kan? Beginilah anekdot Betawi. Logika terbalik bikin ngakak. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe biar channel Cekikikan Betawi makin rame, makin banyak yang ketawa bareng.